Saking kang parmana swastiang paripurna tan kacawakan. Ila, ila. Niwet ikang sosot sapa wacananira pua pada Batara. Kata pada mangalaning sembah ulun ri pada sira hyang. Agung tangrindu paksemanira makaduaning sanjuakan kata nutu Batara tan kasangga dening Ibu Pertiwi tan kaubang dening akasa. Tan kasanuang dening Sang Hyang Raditya Wulan Lintang Trenggana. Batara Surya Gagurang Layang Kapuasa Mangku Sandu Sapan Ibu Sinong Seni dan pada kencana kinayuaning pinedek kinatanglaken dening Dewata Nausama. Luir nia Iswara Mahiswara Brahma Rudra Bhagawati. Karo Wisnu Sambu Saja Siwa Kang Sapta Resi Indra Baruna Yama Kuwera Bayu Badara Kerawan. Tuan adoh ikang Panca Resi Kursika Garga Metri Kurusiu Pura Sanjali. Tuan adoh ikang Catur Lokapala Parasu Janaka Kanwa Narada. Linghan Raka Denira Watak Gandarwa Surakani. Dia jangkep sakueking Batara medek ring kayanganira Sang Hyang Adi Pramesti Guru umungga ring Siwa Gabur Anglayang Waneh Tucapur. Terjat pena kuda mekang wicaksana mawiwe kaweruh lingoniakan suara wianjana dadi sinerangaken ring di suara catur wirama. Niu danti suaraing metu ring siung anunastika suara metu ring irung anglepasana suara metu ring klambing-klambing maka prana wetan metu ring adnyana. Iya, ramedar-medaraken rencana cari. Iya, telah temahan astinasa. carita. Lantaka Kalanjaya kang tatua tapuan maning. Puri jagat Indraprasta, puri Kertasambut ucapa. Sri Nalindra Wira Bimasena kagian sitanira manon watek denawa mangaran Kalantaka muang Kalanjaya. Uri kadatengan Kalantaka kalawan Kalanjaya anggawe rok makarikanang ngawon-awon panegara Indraprasta. Prodanta Wira Bimasena muang Pandawa pada sama tan sipih olih titah Dia Kalantaka muang Kalanjaya. Wabareng juga paricaranta pada sama kirkirkang Kertasambut. Nah, samangkana. Yastawayan. Muatatua Wira Bimasena. Ini jalan nih. Wakyat segera. Wateking Danuja kang makarueh wakita. Umania parapta makrikanang jagat Indraprasta ngawe rog. Apa kang prayojanan? Apa kang kaginupita? Umania ngawe rog tanpa sangka, tanpa duga. Sehingga warakan saking ni wakita. Paricara tawelen, kamanggala bagi tatuanku. Inggih. Nawegang mamitang lugra titiang Ratu Kaulan Palungguh Cokor I Déwa. Titiang itua malem, kadi mangkin minakadi purun prasangga jagi ngojah daging pawecanan Ratu Betaran titiang, boya wénten tios Ratu Sang Bimasena. Nawegang mamitang lugra titiang Ratu. Puih. Cai wateking denawa raksasa. Teka mai ka jagat Indraprasta. Jog tan pakaruan apa diteka mai ngaé uyut lantasan dini di jagat Indraprasta. Tong nyén té kasujatian déwék cainé jak dadua. Indayang bebaos dumun. Kadi asapunika minakadi daging pawecanan Ida Dwagung Madé Ida Sang Bimasena, titiang ditu alén ngojah. Lengan gatini kang awan. Wah, buah sabuh. Nigén as kedina. Wagat igerek. Pandawa, wah, kita pada sama. Ingon tanah mangaran Kalantaka, muang ranten Kalanjaya. Prapta makrikanang jagat Indraprasta tanah lén. Yan yukti kita prawira. Pandawa pada sama. Sigra, ayu aku mojar. Pitonakan kawisésan té. Yan ninga ngalang di pinejah kira-kira kanang jagat Indraprasta. Balik cara. Titiang. Cai Pandawa. Dini di jagat Indraprasta. Tawang nyén né. Ida maparaban Ida Sang Kalantaka kelawaning Kalanjaya. Tan tujoné mai ngrauh ka jagat Indraprasta sing ada dadua, sing ada tetelu. Wantah besik, jaswan. Koné dini pendekar tangguh-tangguh benawané to. Ané madan di Bimasena, ya Arjuna. Da beliu ngraos cai Pandawa. Cantokang kawisésan cainé to. Amun Ida Sang Kalantaka kelawaning Kalanjaya sida dini pang dini mati. Oh. Jalan be jani lautan. Wah. Cakang mangkah prapta makri kanang jagat Indraprasta. Yan yukti parawira, sigra amet di kanang saluara. Yatna, yatna, pua kita Pandawa. Sigra. Awat, ini. Di jauh rebut di Sang Kalantaka kelawaning Kalanjaya. Saja ketembakin yan bang eprek jera malu. Di jauh. Teka mai ka jagat Indraprasta sing ada lah nyantokang kawisésan ko di Sang Kalantaka kelawaning Kalanjaya. Encak laklak. Ah. Di pistol kan deh kina. Iraga gani cerik mungkin pistol akat flyben. Ih, itu ahli-ahli itu jani to. Di pistol kali ini, pistol asli. Ya, kesajang ketembakin, caklapat. Cetar. Ai, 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 ai. Nek alu pengen tembakan peringatan alu, Bang. Tiga kali sing nyerah, ya, ke muka, kena kesajang. Macem. Tembakannya. Caklapat. Kepala. Lumampah sang inucap pangeran Bima Sudangkar. Aduh, Bli Wayan. Aduh, jog sing nawang kenyel. Ih, asal aja ilah-ilah sing cai sing matembakan. Aduh, bengesai ngati, ya, lain. Karena segala permasalahan dadi komunikasi yang Bli Wayan. Ini jog lagi matembakan. Cewek san tembak. Aduh, itu sang Pandawa lawan. Aduh, kena pendekar tangguh-tangguh. Napa kuda lah. Ini kayak iraga kena imbas. Hah. Kena, kena ngorai. Sah. Muduh, ang saroti saya. Hei. Umat, umat. Paksa sesaka ida kala rupa utama sangamangan punapa lurah. Yén amun to beli pesu. Saya dagang. Kadang biasa gati nepukin. Dagang, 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 dagang. Tong ni kéngkén ni kena anak ini. Somebody once told me. Aduh. Welcome. Ini sing mangekang sirah ni, Cok. Ah, tolong. Kapuna apa kekalang deh. Liwayan saya gaci orang. Yén tiang ngaklang ati jangan ngekang sirah tiang. Tapi unding liwayan. Di déwék tiang nak wénten nak nyero adi niku. Wani nyero adi kan terima lantasan kéné. Serem nén mungut cai ngut. Tawang beli sangkal bani ngekang sirah cai. Di belakang kau tuh. Ulian, ulian keneh beliné nyet beliné menyama saya. Ada monster. Apa? Mau nggak kelihatan loh ini. Tawah nih, nyet menyama kalau nggak sih. Ini nggak kelihatan sama dia tuh apalagi. Artinya sing ada jarak beli jarak cai ngut. Susah, Bang, susah ya dah. Buat yang tengah. Amun susah beli Wayan mantap. Dia nak mau ganti kéweh beli Wayan. Berarti sing saja kena cai menyem. Dan saja beli Wayan. Ada perlu bagi ni ke kebahagiaan beli Wayan. Mén beli kéweh, pun didi orang solusi. Poi. Kenapa aku nanya ini? Benar mau menyambut datang kénten Wayan tuh. Amun sengan itu untuk mempertanggungjawabkan diri adalah diri kita sendiri, gitu. Karena sami wénten sebab akibat niku tuh. Ya kekawan begini tiang tuh dan neken. Iya, nyakit. Iya, kekawan cai ini. Nah, tulungin. Baik. Tidak menang nih lemah. Ya nuturang kéweh beli Wayan cara mangkin arep jak bekejang di kekéwehan. Sakéwala tios-tios kekéwehan. Dan kéweh unduk. Dan kéweh materi. Wah, itu ada masalah umum dong. Caranya, caranya solusi lah. Mari tak kalau mau duit unduk, napi aja solusi. Mén cara cai, yén cara tiang nak ritatkala madué unduk, yén ten bakal bani raga nyelesaiang. Madué orang tua, madué pangelincir, madué timpal. Nika idian pertimbangan. Itu. Enten. Dia kéweh pipis. Wah, niku magaé. Solusina niku. Ngrereh karya, sangkal wénten senggang, ngrereh pangupa jiwa. Yén pun polih pangupa jiwa, anggén ané madan patut, nika pakasengguh merta. Coba beli aja ini gitu-gitu, ngot. Di Facebook ada gitu, dia kan baca tuh. Men baca dan sing laksana. Antuk kéwehné to. Wih. Kata-kata bijak, mau ganti setiap hari kuda kada baca. Ngelaksanaan kéweh. Nah, niku pentingnya beli Wayan. Sakali raga harus anteng niku. Jadi tebang betahan gitu-gitu, tebang urusan gitu-gitu. Oh. Ada pada kenyal aja makanya. Ini dia lo apa tuh dah? Bui. Ih, sing dadi tunaan mungkin. Baik. Mana happy? Happy is free kan gitu. Artinya bahagia itu sederhana, tergantung iraga memaknai itu. Happy is free, happy is free. Yes, free. Long life education baik. Ya tuh dupa di sini. Aduh. Mungkin dong ngadi. Eh, lah, yang lu genjek apa dulu? Jangan lari tuh, jangan lari. Genjek lu, genjek, genjek. Genjek, genjek napi? Nggak, terserah beli, apa asal pemain munyi, genjek kita kerebing-kerebing, beli mana lagi ngigel gitu. Oh, jadi gini sing yang ngoyong punya baik, pernah gitu, sing yang ngoyong beli ngon. Are you kidding me? Aduh. Lu ngenjek, nah, terserah apa dah, ya, ada banyak berbicara. Aduh, nggih alon-alon nak ini kemudian. Sampai manten, oh, jam 7 lewat 15 nih. Yang tengah lemeng. Apa ada? Nah, itu teh Maria. Hah? Asal bunyi kelompok ada baik kebat mau beli-beli baik. Aduh. Nggih, landuran. Eh, uling-uling suling main. Uling suling, coba gitu, misi gender, jangan kelempung, baru vokal. Wih. Aduh. Nggih, beli wayahné, napi ya niku. Oke. Lo nangis. Eh, asik. Om Swastiastu, Ratu Ida Dané Sami. Om Swastiastu, Ratu Ida Dané Sami. Titiang niki sekaa genjek uma panji rauh mriki jagi nyalih murang aji antuk sesolahan seni genjek jaman jani antuk sesolahan seni genjek suud pandemi. Pinaka sarana mangda seniné lestari. Indayang piragi mangda iraga trepti. Dong, gesek aja dong, sep, gesek aja dong, sep. Kasar, kasar. Dong, gesek aja dong, sep, gesek aja dong, sep. Kasar, kasar. Sapati, pangan tepang di, kukuk apa kadangan tepang di, kukuk. Capat riakan dong, pangan di dati, kasar sempung. Sok, sok, sok. Sumiantara. Inggih. Titiang puniki wantah jatma pangumbara. Sapangrauh titiang mriki ka jagat Mayapadane, lacur padéwékan titiang. Dasang tang, pakai sapa? Sapa teriak? Kada sampiang. Sak, sak, sak. Catur bekel titiang pasti. Bebekelan ritatkala kadang mai ka jagat Mayapadane, wantah babat napi mantan punika? Suka duka lara pati. Sababaosané sané babat kanikayang iwau, boya wénten tios suka, duka, lara, pati. Né besiti luung néngon. Anak ketekan jatma nika Beli Wayan. Suka, duka, lara, pati selalu neket di déwék iragané. Yang penting iraga bisa mengelola, enten ngéten. Pangatang-atang, pangatang. Té, lupa. Cesak, té. Pangaca, pangatang, atang, atang, pang, té. Siapa teriak entong? Siapa teriak entong? Kasih siapa? Sa, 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 pas. Ing telu bengekangé siraé. Nah, nah, téh. Kejumah mambu Aji Lalang, né. Iya, si Lalang, men. Aduh. Dong niki téh Beli Wayan. Rauh mriki ka jagat Indraprasta sing kénten. Benar. Nuk tetujoné kénkén téh. Ngiringang sapamargan Ida Sang Kalandaka kelawaning Kalanjaya. Lakar ngaé uyut dini tuah abesik. Sujatiné sing kéto. Sakéwala da uyut-uyut, nah sing ada pasti ada nawang. Sing ada uyut, sing ada uyut-uyut. Ida Sang Kalantaka kelawaning Kalanjaya, anak wateking Widyadara sejati. Pelih nyalanin swadarma ditu di Indraloka. Tunanga mai ka jagat Mayapadane dadi raksasa madan Kalantaka kelawaning Kalanjaya. Wantah sajabaruan to mareng idang. Jadi kapanikané Ida Sang Korawa, Ida Sang Duryudana to, mana, mana pamusuh kanti kapenawan. Oh, jelas tuh nena mai provokator ini pangai uyut dini ka jagat. Baik, mimut lah, apa suangan titik lewarang Ida Sang Kalantaka kelawaning Kalanjaya. Sing mempan. Memakai nah sejapu perwatan, Ida né marisida ngwaliang ka muka Indraloka. Saking sawali sing tawang ka pendawan bedik di kedilah. Atos. Puji. Benerné sing ora dia orain pang né. Orain tawangé nyan. Begal satuané. Ih, aduh. Ih. Yang cara tiang ora. Endap, endap, endap. Yang tadi, ya, kalau di Korawa makai, bapak kebocoran. Bocoran perusahaan sing dadi ngot. Pecat, yang gedé kayak ini. Juga ngalih gaé, cari jani, ya. Hah. Apa macan kéweh cara jani to. Oh, muka usaha, béh, sing ngelah kemampuan sih. Aduh, nyén wénten dadi orahin, kal ngastiti tiang Beli Wayan. Ai, sok alim dén, ai. Ai. Wow. Aduh, makékénang nika Beli Wayan. Jani sing kéné, sing kéné jalan iringang sapamargan Ida Sang Kalandaka kelawan ing Kalanjaya. Pang jog hancur lebur jagat Indraprasta. Jalan. Nyeh, Beli Wayan. Teguh kukuh Kalantaka muang Kalanjaya. Rantan Dananjaya. Amat saluaran tu. Wéh, wateking Danuja. Umania prata makrikanang jagat Indraprasta. Menawa tan mauruh siapa penengahing Pandawa. Si Dananjaya mangké ngamet saluara. Tarimanan iki. Sida. Betawang, jo ketang-tangin. Bima, amun saja nih cewanan, mai bekadong jada dua kadong. Hah? Ketang-tangin, ketang-tangin, busan. Luung pesawat nih. Nah, damai dén begitu. Takut itu. Saya takut, dia aja beli. Padahal kan kebang pistol. Sing kedengang pistol. Jogja ide beli keting, nah, janian dén begini kita buat nih. Aduh. Ih. Men terus kan gue bilang. Lalu mati mikir. Aduh. Ini Dwagung Madé, Ida Sang Bima Sena. Anak jujur gati nika Beli Wayan. Betawang. Betang-tangin busan. Bima mai sebalan mai pada kadong keterujoh gitu. Sing nyak yang pai jog isangga di mantu dia kesek kenyakaan. Aduh. Ada tepuk busan asal Tanjung. Ada tepuk. Ngejang ngejoh kena beduran nika. Asal nama Tanjung dua ya. Duyut, duyut. Aduh. Kena tendados kénten Beli Wayan. Oh, nak sami metu uling lambé to. Oh. Amun becik raga ngraos, becik penampin anaké. Nah, ulian raos iraga madué saut. Paling bungut cai ini bungut nu kéweh ini. Terus legang mengalih gaé dén, dua beli orang ini. Beli napa nawang. Betawang asam-asam garam dunia ini kok. Tomplok jukung deh beli sing taén. Ya, kénang, sang kéné deh lah. Nyambung orang sing rumah. Sing sing rumah, ulian pedalem cai. Urusan bedéwé cai ini bedidi deh. Apa aja kekewaan cai ini? Wih, di Sang Bima Sena udah. Aduh. Ampura nika semeton, sareng sami nak kéné déwé nika. Kapuna tiang kekarang deh ane to. Busané ping telung kakang sirah tiang kenepang ane. Aduh. Namun bijak sing cai bang benek ya. Kebang deh. Duaning naké lingsir maluan ngenikain. Manusia tidak mati karena cercaan dan tidak hidup karena pujian gitu. Din. Din. Kuni sajan kena cai né manyama, petang nyaman ilah-ilah. Petang. Bener saja gitu. Da uyut-uyut. Nah, ini mah. Eh, dan jejak yang riwayat. Karena dia tengah pelih napi tuh. Lamun masih dah tengah pelih, kija-kija aman nika riwayat. Oh. Cara dia aman deh nika tuh. Dia ngilah-ilah gitu, busan telayang, dia nunas ri. Coba nalan boy bisa sing gitu. Iya, né pang lan pedih dina gitu. Yang dia santai deh. Ya kenapa kudu yang jenggot? Beh. Semua ada di tangan Tuhan niku lho ya. Yén iraga berbuat ané patut, ané becik kalawan ing semeton sawitra. Anak aman lho ya. Tiang ulian masawitra, payu lah dana. Ya sing ada Bu Badri sing wayang berarti yang ketegal linggal lho ya. Mana gitu kok? Mun Bu Badri dadi guru niku. Wénten timpal dadi guru Tegalingga kénten. Nak jero gitu. Jero niki amun kang wayang niki semeton tiangé tundén, nah baru nika kata. Promosiang, promosiang niku. Men terus, nah mangkin tiang Tegalingga deh niku wayang. Maka penting ati madué semeton tuh. Sangkal apa lagi Bu Badri jok sing tayang orang ah begitu. Ada les wayang, wayang ngono. Eh, cai bawa pipis, cai mana? Bener nak paici dados tunas gitu. Ya gedé, apa boleh liu niku. Beh. Nah, ulian semeton, ulian sawitra tuh. Nggih, napa makejang payu niku? Hah? Aduh. Jalan jani iringang sapamargan Ida Sang Kalandaka kelawan ing Kalanjaya. Nggih, kuli wayah. Ih, senang sekali itu neken klewang itu, siapa itu? Aduh. Zaman sekarang itu udah zaman 4.0 itu. Aduh. Udah 5G sekarang itu. Harus berpikir secara modern cara saya itu. Nggak boleh itu berkelahi itu jarang, nggak boleh itu. Kayak saya santai aja hidupnya. Yang penting dapat merokok, kanggo dah. Ces. Aduh. Ini juga Ida Sang Pendawa ndak tahu pengeliknya, Kalantaka kelawan ing Kalanjaya. Men ngati muyutan. Mengesai gati orain, uling maluan gati. Mun demen muyutan, menang jadi arang, kalah jadi abu, gitu. Adané patuh. Nggak dengan santai deh, hidupnya cari raga. Yes! Aduh. Ngareman merokok yang dunia. Janji jam 6, jam 7 ngareman. Ini angkat antos sanget. Guminé ngangsan ngwayahang jatmané masih ngliunang. Ces. Ento malu nguku tutur di sisi, kabare perlu saring-saringin. Ento beneh, ento apa tusing. Nyén nawang, ento nak memancing. Yén nyak énggal nguku kabar, timpal luung bakal ajak miegan. Disubané makejang tawang, ento pisuna, Mara maselselan, céh. Bibi ada layah tanpa tulang, kemu mai aloban ngelodang. Mamunyi manis ngemangin harapan. Tutur abuku bisa dadi lantang, céh. Selem né selem badeng. Badeng né cara adeng. Diapin beli selem. Né penting beli ganteng. Ih. Betes kéné ganteng sing ada keranjang uék meseksek mah. Ih, nak gendingan tuh. Ini kabarnya mah. Nah, janian dong happy deh. Nah, to né utama to. Asal ba iraga happy, tenang pikirannya to, jo kesehatannya masih tenang gitu. Nah, segala sesuatu itu memicu pikirannya masih memicu. Cara icang apa bedikennya mengain masalah uang bedik. Yang penting dah merokok kanggo, Bu. Jas. Tang. Atep bungut cainé merokok. Né sing atepang bibi kayak kena nyuk rokok tawarin. Wah, harus atep, harus atep. Eh, gending aduh. Gending apa? Nah, apa ya ngrengganis adu kapah-kapah. Woi. Iseng masih jarang ganis lo. Woi, iseng ati, wong kalau sing anu gending. Mungkin semeton sing kalau apa sing maan tuh. Nah, ini apa mulai? Oke, kalau ada anak betul ya betul. Ke warna rekih Raden Mantri. Sampun tutuk. Ih, ngalis-ngalisang. Ih, apa dan itu? Renganis. Reng artinya suara, nis artinya manis. Suara yang merdu dari kejauhan. Ih. Ih. Menggenjek bisa, Bang? Ih, genjek itu mah tuh. Ayo, alian genjek ya lu apa ada deh. Oke. Yes. Apa mengenai? Nah, kangong adeng-adeng. Dan temen mesane jua galak kental di adegan. Dan temen mesane jua ngalap kental di adegan. Tua jaka mawadasana ngabut bulih di telaga. Tua jaka mawadasana ngabut bulih di telaga. Lamun demen bariak bariuk ngajak timpal dogedeg. Lamun demen bariak bariuk ngajak timpal degedegan. Tiang teka ulian tresna. sané dadua dengan udut, men. Tong. Oh, né nanggung kayak iki. Ini ada tongos, men. Nah, muyutan ini Ida Sang Pandawa tu. Yén apa ada uyutan tu? Mending lagu, nak ada barang-barang, order nawang apa? Weh, saja. Tanding ya, pasan kumi gawat. Iki jo magenyekan, mincak lak-lak. Nya bona doang. Jo ngerobok-ngerobok ya ketembak ban mukane nya. Jo iraga lagi kerobok. Sajang tembak bang mukane pang limpeng pone gitu. Bakso. Bakso, bakso. Nih, maleng, dong jani, né Déwa Agung Ida Sang Panca Pandawa maleng, pada sengalang musuh dadua, ané madan di Kalantaka, Kalanjaya sing kekenep, né maleng. Kéngkénang, jani maleng. Mati nyebak. Dadi pragatang aji nyebak. Artiné bareng bersedih maleng. Mian bersedih kal pragat unduké. Makaling buin kedekang ané buin pelih kula maleng. Biasa ngénan. Serba salah kula maleng. Mun kéto kamulih kula. Oh, saking mulih kowe leman ini. Makéngkénang ané maleng, dong kejang pelih kula maleng. Né bani madan urip medado. Sing ada anaké diudupi sing ngelah unduk. Jam makejang ngelah unduk tu. Né pentingné iraga tenang menghadapi masalah tu. Majani-jani lantasan kéné Ida Sang Pandawa tu tumén jani kalang kelawané Kalantaka Kalanjaya maleng, kéngkénang jani maleng dija ngalih batuan maleng. Ida Déwa Agung Kresna. Kéngkénang jani Ida Déwa Agung Kresna maleng. Jalan tangkil Ida Déwa Agung Kresna medal. Duaning apa ya perindikané ané ada dini di jagat Indraprasta. Ida nak awatara. Prasida jagi pacang nambanin apa ya perindikané ané ada dini di jagat Indraprasta. Majani kéngkénang jani maleng. Kéngkénang alih Ida Sang Kresna. Ané di Dwarawati kok maleng. Ing. Anak berauh mai ke jagat Indraprasta. Jalan tangkilin ke purian. Pang uningina kéné perundukan landasan dini di bencingah. Nah, lagi ke ngalih nak jani maleng. Nani maluan kula durian tu. Dadi dén pilih ku. Ama kula durian nani maluan. Patuh dén lagi di belakang dén. Kula main belakang dén ni maleng. Wih, wah ngajak ni. Jalan. Nggih, maleng. Ratu Déwa Agung Kresna. Inayang dumun cingakin, cingakin dumun driki Ratu, puniki perindikané. Ida Sang Bimasena, Ida Sang Arjuna tan prasida jagi pacang. Ngasorang ipun I Kalantaka kelawan I Kalanjaya. Medal dumun Ratu, Ratu Sang Wresni. Paricara Tawalén. Inggih titiang Ratu. Apan sira Kalantaka muang Kalanjaya, tan hana lén wateking widyadara, bengalan Citrasena kelawaning Citranggada. Yaya mangké, konakena ranten Sang Sahadéwa. Anggé lumampah makrikanang tengahing sétra Gandamayu. Aminta panugrahan kalawan sira Batari Durga. Angga sigra angruat sakananing lara roga, Kalantaka muang Kalanjaya, sigra manunggal irikrikanang Indraloka. Puh. Kadi pangandikan Ratu, wantah sajaba polih purwatan olih Ida Betari Durga. Wau lantasan prasida ngwaliang ipun I Kalantaka kelawaning Kalanjaya. Nggih, yén kadi asapunika, titiang jagi tangkilin Ida Hyang Ida Sang Sahadéwa, mangda lunga mrika ka tengahing sétra Gandamayuné, jagi pacang nunas panugrahan olih Ida Betari Durga. Yayan kadi samangkana, angga tan panjang sigra pacang akena kunang pepahman. Inggih Ratu durusang, titiang mangké jagi pacang ngendikain Ida Sang Sahadéwa. Sigra. Wah, jalan ngiringang Ida Sang Sahadéwa maka. Jalan mana? Paricara. Inggih titiang Ratu, Ratu Sang Sahadéwa. Apaning ulun diprai lumampah makrikanang tengahing sétra Gandamayu. Anangun tapa brata semedi, aminta panugrahan olih sira Batari. Inggih Ratu durusang, durusang lunga mrika. Titiang setata ngiringang Palungguh Cokor Déwa. Tut uriringang baku paricara. Inggih Ratu. Ah, ngalen. Kon kawanan lampah Sang Sahadéwa. Ucapna makrikanang tengahing sétra Gandamayu. Gelar tapa brata semedi irikrikanang tengahing sétra Gandamayu. Wanunggalaken bayu sabda kelawan idep. Wak bagia. Pangastutinira sira Sang Sahadéwa aminta panugrahan olih Batari Durga irikrikanang tengahing sétra Gandamayu. Malén. Adi di tengah sétrané kéné biasa, Malén. Dini betongos biasa ané maling melah. Sing ada besucian kelawaning sétra. Durusang, durusang Ratu Sang Sahadéwa. Tunggilang pikayunané, sumangdanya prasida nyén polih panugrahan olih Ida Betari Durga. Bukirna akeketan marikanang taruaking. Wantian matur kamuh ikrikang ranjan. Manusia. Wah, apa kang prayojanan telah ngajap-ajap Sri Narunata irik-irikanang payogan irik-irikang tengahing sétra Gandamayu. Wah! Kadi sabdan Ida Betari Durga, Ratu. Napi kocap pikayunané rauh mriki ka tengahing sétra Gandamayuné? Durusang, durusang ngetélang wacana Ratu Sang Saha Déwa. Singgih Batari. Ingulan mangaran Sang Saha Déwa prapta makrikanang tengahing sétra Gandamayu. Amita panugrahan angga sigra. Angruat sahananing lara roga mala pedakan sira kalantaka muang kalanjaya Batari. Saha Déwa. Wah, ayu bagia ibu kacunduk lawan kita nanak. Wah, apan mus masui, angajap-ajap bu kita angga sigra prapta makrikanang tengahing sétra Gandamayu. Loh, sigra tungilakena kabayu sabda kalawan idep. Angga tumedun sira Sang Nilakanta, rumanjing makrikanang angga sarinan. Sigra ayu masui Déwa, Saha Déwa. Ratu, tungilang pikayunané mangda prasida nyan Ida Batara Siwa tedun. Ngranjing ring angga sariran Palungguh Cokor I Déwa. Duaning Ida Batari Durga sampun sué ngantosang Palungguh Cokor I Déwa mangda prasida mawali mrika ring Siwa Loka manunggal kalawan Ida Batara Siwa. Om Manugraha Manoharam Déwa Data Nugrahakem Arcanem sarwa pujanem nama sarwa nugrahakem. Om rang ring Sang Parama Siwa Raditya. Iya namo namah swaha. Rumanjing sira Sang Nilakanta kanang angga sariranta Saha Déwa. Sigra ayu masui nanak, lukat ibu lukat. Angga sigra mawali. Iri kari kanang suralaya. Sigra nanak, nanak Sang Saha Déwa. Apan wus rumanjing Sang Nilakanta. Iri kari kanang angga sariranta Sang Saha Déwa. Yaya mangké angruat sahananing lara roga mala petakan Batari Durga. Siniratan bija mangké. Muang sekarurah. Siniratan ping tiga mangké. Gagak kampan kalumpang asing. Punta walen makekin. Apan wus karuat ulih sira Sang Saha Déwa. Mawali mangké Batari Durga. Matengahan Batari Uma. Uduh, nanak Sang Saha Mara. Suksma dahat adnyane apan wus mawali mangké Batari Durga matemahan Batari Uma. Yaya mangké kita adrué panugrahan mangaran Sang Sudamala. Wenang angruat sahananing lara roga mala petakan jatma kiri-kiri kanang mayu pada. Yayan kadi samakane manunggal mangké kalawan Batara Siwa. Irika rikang Suralaya. Duaning sampun polih panugrahan olih Ida Betari Durga, mangda ten masué Ratu, durusang, durusang mangkin mapamit. Yayan kadi samakana sigra angruat sakananing lara roga kalantaka muang kalanjaya. Titiang setata ngiringang Ratu. Dah. Gua balik. Gua. Woi, kalantaka muang kalanjaya. Lah, tarimanan mangké pangruatan Sudamala. Angga sigra pamantuk makarikanang Indraloka. Puak bajra pangastuti nira sira sang sahadéwa. Sigra. Kakang Citranggada. Apan wus mangké matemahan wateking Widyadara. Sigra-sigra pamantuk irika rikanang payogata, rikanang Indraloka. Ranten Citrasena yan kadi samakana sigra mangkin. Pamantuk makarikanang Indraloka. Prasida raris mawali Ida Sang Kalantaka kalawaning Kalanjaya. Nyati rupa sampun mangkin dados wateking Widyadara maparaban Ida Sang Citranggada kalawaning Citrasena. Tuh kéngkén katuturané malih. Dugas I Maluan, dugas Ida Betara Siwa sungkan gitu. Sungkan? Sungkan Ida Betara Siwa. Kapanikayang raris rabin Ida Betara Siwa, Ida Betari Uma mangda ngrereh susu lembu putih. Raris. Tedun Ida Betari Uma ka mercapada ngrereh susu lembu putih. Sing panggi-panggina. Ida Betara Siwa tedun lantasan. Nyamar. Nyamar, nyamar dadi pangangon lembu. Suba kéto polih lah, apa adané, susu lembu putih. Sakéwala Ida Betara Siwa nyamar dadi pangangon lembu. Godana raris Ida Betari Uma, obah Ida Betari Uma. Polih lantasan susu lembu putih, baktana kemu ka suargan. Takonina kalawaning Ida Betara Siwa, sing jujur lantasan Ida Betari Uma ngraos. Sing jujur, sing jujur. Rauhanga raris okan Idané Ida Betara Gana, mangda nenungang. Medalanga lontar tenungé, ternyata melog-melog Ida Betari Uma. Tuh raris kapastu ka mayapada, sangkal dados Betari Durga. Uri tatkala Ida Betari Uma ja tuludanga ka mayapada, ada wateking Widyadara madan Citrasena kalawaning Citranggada, bareng nuludang tedun mai ka jagat mayapadané. Dadi Kalantaka kalawaning Kalanjaya, sajaba perwatan Sudamala ané prasida jagi pacang ngwaliang. Ida Betari Durga kalawaning Ida Sang Kalantaka kalawaning Kalanjaya. Ba jani mawali. Ba jani mawali to. Mangkana Sang Sahadéwa maparaban masih Ida Sang Sudamala. Suda artiné bersih, mala artiné kotor, ngilangang kekotoran ané ada adi angga sariran jatma. Kéto. Kéto. Nah, suba kéto raris ada, apa adané, swadarmané buin abedik Ida Sang Sahadéwa. Duaning ditu di Perang Alas. Ada begawan, maparaban Begawan Tama Pétéra. Uling sué gati sing nyenakin. Wantah Ida Sang Sahadéwa ané prasida jagi pacang nambanin. Menjadi kemu. Kemu ya benehné, sakéwala kanggoang alu amuni. Pang sing wengi masih anaké alit melukat kéto. Nah, kanggoang amuni, kanggoang alu amuni. Nyén madué karya né malih. Nén malu bacang. Inggih. Ratu Ida Dané semeton sareng sami sané madué acara rahinané mangkin puniki. Gotoné nokané puniki. Sané madué upacara maparaban Madé Dwi Kurniawan. Rabéné maparaban Ni Putu Septayani. Nah, sané okané, Madé Dwi kelawan Ni Putu Septayani, malih jebos jagi pacang nunas pelukatan ring Ida Betara Siwa. Maparaban Putu Berlan Rajendra. Puh, luung ati adané malih. Puh, jani nak beluung-luung adan anaké alit. Nama adalah sebuah harapan, nama adalah sebuah cita-cita. Jalan sareng-sareng astitiang, dumadak dumugi sang sané upacarain, prasida rahayu, setata rahayu, kénak sareng sami. Oh, bénjangan mangda dados putra sané suputra. Kanggoang alu amun tu pang sing wengi anaké alit melukat sing kéto. Bisa jadi. Jalan-jalan mau pamit. Inggih. Ratu Ida Dané semeton sareng sami kami wantah bol di titiang prasida nglurahang atur. Makéh pisan tiwangan titiang baosang iwau sampunang rajingang ring kayun titiang nunas pangampura banget titiang sida bantuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, puput. Mawadani rikalaning wengi. Wang Hyang Surya. Sedang prabata maka dipa Pamadang.